Ọtẹn! Ọkpẹlọkpa tọn na. Emwi ọmwa. Osanobua, vbe emwi hia ghi na wa mu ghe otọ mu ghe odukhunmwu ni nẹ ẹre na? Emwi ne ọ maa ne uwa mwẹ ya fẹfẹfẹ gha rhie obọ yi, iran ghi miẹn do gbannọ. Isegha mwẹ gha rhie obọ yọ, I miẹn owẹn, a ma wu hẹ ne ọ rrọọ. Vbe ọghomwẹ na ghi lu gha hẹ? Baba, vbọzẹ ne u ma na dọmwa mwẹ? Ọ bu uyi, ọ bu iduan. Okuta ẹdẹdẹmwẹdẹ ne wa gha. Lahọ, tohan imẹ ne ovbuẹ. Brother, ẹghẹ sẹ nẹ, gie a wẹ na do gha rrie iwinna. Iwinna? A ye mẹ a yo, mẹ ya te ye iwinna na. Uwẹ vbe mu ẹwu rhia ne si iwinna? Ma mu emwi rhia, gberra mu emwi rhia. Gberra tube ọkpa ne ọ ma ma nẹ, tube ọkpa khua khua khua, okpia ọkpa mu rre. I mu ẹre ye rẹn, ma ẹghẹ ne ọ ya khian. Ọkpa emwi ne ọ rhia. Brother, ne uwẹ tie emwi kherhe. A i miẹn ẹghẹ ne a mu na ne uwẹ ne ọ nu na mu ẹre rhia. U mẹ mẹ ra, ne I na tama ruẹ nẹ, wẹ ọ yan tube. Ne I mu tube ye rẹn, I hẹ wẹ te I mu tube ye rẹn. Ọ nene okpia rre khama ẹn wẹ I ma rre. Brother, I tie ẹbọ mẹ, gie a rrie iwinna. Wa eva wa ye obọ eva ku uwa. Ẹkpẹnẹdẹ. De eke ne ọ khẹke ne uwa ye vbe ẹghẹ nẹ? Na te nọ. De eke ne ọ khẹke ne uwa ye? Ẹ workshop ọ khẹke ne uwa ye vbe ẹghẹ na? Ọ ghi winna, baba. Ube ba ku, vbene uwa gu uwa na, wa la owa nian, wa mu egbe wa do wa mwẹ si iwinna banbanna. Baba, emwi a ọkpọnkpọn mwẹ ya wa gbẹn, mẹ ti ye iwinna, irẹn tie ẹdẹ ye iwinna ẹre na. Vbene ọ guan. Wẹ ne mu ite, eletu, ẹdẹ nẹ na ọ khian do ọkpọn ne ọ wan vbe owa na. I tua sẹn otọ. I te si iwinna banbanna gun emiẹn owa do vba mwẹ. Wa do rhie ekeji mwẹ ne kherhe rre o. Mẹ ọkpa gha re, ẹ ye ọmwa mwẹ utọ ma gbọn, a ma gu ineba o, ne ọ si ena ya rre o. Wa gi ima ma gu ineba, emwi gha rra ye vbe ne ẹ ghi fo. Emwi gha rre, ọ ye vbe ne ẹ ghi fo. Emwi ọmwa mwẹ ne ovbi iye, ẹkpẹnẹdẹ mwẹ ne ovbi iye mwẹ. Mister Igho mwẹ o, ee, mẹ ọkpa gha re. Ẹhẹn. Ọ i lọghọ ke rẹn gha ya ẹwẹn na vbene. Dọlọ yi nẹ na rẹ ghi. Ọ ma vberriọ nian, wẹ gia tota iwinna ma rre. Brother, la igho na winna si vbe ẹrọ gia gha. Hah? Na winna si. Ẹmwẹ ne imẹ na da yi na nia, ọ ma khọ ghe bank ọ ye. Mẹ wẹ ne uwẹ rhie mẹ bank, a rhie mwẹ mọ gu mwẹ da yi. Ọ wẹ bank, de nẹ bank. Brother, igho na wa gha wọn mwẹ. A gha wọn mwẹ? Eh. De ne ọ si ẹre na na gha wọn mwẹ? Rhunmwuda ọtiẹn de rre na yeye. Emwi ne ọ lele khian, ọ ladian ba baba na rre ba. Mọ khian do, efuẹ ne ọ rre tank ni, ẹ baba khian ka ya ghe. Emwi ọma. Digho mwẹ mẹ. Emwi ọma. Brother, emwi ọma, gba ha tie ruẹ na. Gie emwi ne ọ lele khian ni rre nẹ, a ke gha igho na. Gie baba rre nẹ. Wẹ ma i ru wẹ mẹ hin. Brother. I ru wẹ mẹ hin. Brother. Eh? Awẹ nọ na tẹ mwẹ nọ je, a nọ de tu guan rri unu wẹ je. Mẹ te ota gha re, vbene uwẹ na i gu na nia, a ghi gha re. Eh? Uwẹ ro vbe mẹ. Brother, igho mẹ. Igho mẹ. Ah. Igho na wẹ, igho ni wi na, wu, emwi ọma. Igho mẹ. Ọma. Eyi vbe gu yọ. Die ne uwẹ na vbe ọtẹn mẹ ne kherhe? A wẹ te uwẹ na vbe ọtẹn mẹ ne kherhe. Mẹ a vbe nọ, wẹ te Isango ho ne ọ gbe uwẹ ye ọmwa o. Igho mẹ mẹ. Uwẹ di mẹ yi. Igho mẹ. Ẹ, Osanobua, iran gbe ọmwa nian. Ẹn, ẹn. Ọdari igho rre. Ẹ, kpe sa ghe. Mẹ. Ibọ yin ọ gualọ igho. A ya ru vbe ẹdẹ na gbe sẹ ọghe. Dide win, ẹ mọ yan, avbe eva bu ya na fi yọ. Ọmwa ne ọ khian pass ma good dey pass sẹ, a i rhie igho nẹ. Ẹ ta o, ẹ ta o, ẹ ba igho ne baba mwẹ yan. Akpuna, ya sẹ gba akpuna lo ban, e baba mu ẹn. Igho ni ma calculate, a o, ẹ ba ẹghẹ customer o. Ya ko gha ẹre nu wẹ, ọna ghi mẹ. Ọna ghi wẹ. Ao, mẹ rhie ọna, wẹ rhie nọ vbe rhie vbe nọ ko tutọ ni. Ya ka ke 20 suẹn nẹ, ke si 500. Dọnish. Ọnọna gha kpu avbe eva bu vbe ya, mudia o. Then, wẹ wọ si machine ni ba ka dọnọ na yi. Then, ọ vẹ ba nian, emwi ne ọ ba lẹ baba khian fi mẹ, ọ wẹ ẹ te khian fi wẹ emwi. Ya nọ de ni. Hey, ẹlẹ wo so bi na na wa lẹ khian. E baba na rre wa viọ igho ni de tua viọ ya ladian. Amẹzẹ. I wa ye wẹ boyfriend mwẹ vbe nodẹ, vbene ọ wa ya ru, I ma dẹ like ẹre. Wẹ ru, I ka tama wẹ, ẹ i gha te mwẹ boyfriend na vbe kene ye. Kere na ye mu okpia yan uwa. Ẹ mẹ mwẹ, e likeness eni mwẹ nẹ nọ. Ti advice ẹ mẹ gualọ vbe bu wẹ. I vbe ghẹ ne ya advice wẹ. Isi wi o. Emọ gọrọ khian vbe ya na wẹ ma họn. Wẹ vbe rẹn? Iyi, mẹ ma yayi. Ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ. Ehọ ku mwẹ vbe ọgọ ni, imẹ a wa ya viọ ne imẹ ya viọ. Eo, ẹmwata nọ, emwi ọ sa gele gualọ avbe emwi na ya khian. Ẹmwata nọ, erha osi mẹ nọ, ino nọ ya iye gogo ọkpa, ewu o'clock ọkpa, e billionaire ghi nọ, igho ikpọkua vbe owian. Efe giẹgiẹ na hin, sẹ wi. Ẹ ma na ye rre emwa. Sokpan ọkpa nọ, mama vbe uwa baba ko ta wẹ, ọkọ mwẹ, ọ mwẹ ẹgogo, ẹgun mwẹ ya wu nọ ọmwa vbe, ighan wu nọ ọmwa vbe, mẹ vbe nọ khian ye. Da dọe. Wẹ khian yọlọ ikha na na wẹ ọghe mẹ i khin. Ẹ mwẹ wẹ. Erha mẹ ta, ẹ mwẹ wẹ, ẹ mwẹ wẹ. La khian vbe otọ. Ẹkpẹnẹde. Sir. Sẹ taya na. Wẹ vbe emwi ọmwa. Wa wẹ taya na. Ọ, iran ti wu fun nọ. Ya ke je taya moto ni nọ yan kere. Baba, mẹ ye ẹtin iwinna, ne ovbi Adesuwa mwẹ wa winna winna, deghẹ ne ọ ma khian ya wẹ. Lare gauge mẹ. Miẹn. Lare ohanmwẹ wẹ vbe suẹn nẹ. Baba, nọ, àwọn na so, igba nọ rri evbare, emwa na sin. Wọn nia. Ukele igba nọ rri evbare. De nọ igba nọ, ọni emwi na wẹ ne ya wẹ emwi na ru. Gẹ. Baba, sẹ mwẹ, a ye ẹtin iwinna, a ye ẹtin iwinna. Ah. Wẹ ẹtin iwinna. Gẹ, ẹkuẹ na, ọ gha ban nọ wọn a dọkpa. Ọ gha ye ladian. U ma emwi ọ vbe gberra gha re gha re. Wọn vbe gbuẹ. Gbẹnẹ, gbẹnẹ wa ye ra. Ee, o si na. 35. Ehẹn, inu nọ. 35. 35. Wa ye rhie ba ẹre. Okay. Ee, o si, wa fi yo fi ẹre, o ma ẹghọ kan, wa ma ẹghọ kan. Ẹgiẹgiẹ, ẹki ma ye ba une na kio. Ye na ra kpa ima, ẹ i ya ma mwẹ otọ ma. Oga, welcome. Na only you wan dey for this place? Well, e go follow me go for my house. I go go buy am for tires. Go fit am for all my motor wey I get am for my house. After that one, plenty motor for house. Plenty. Hello? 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 Yes, this is Alhaji Musa. You get am? Anyone you get am, bring am, wallahi, I go buy everything wey you dey bring am. That Coca-Cola bottle na 20,000. You get am for 1 o'clock. That's why they do me wine, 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 wine. Ah, wallahi, that one they buy 30 millions. 30 millions, wallahi. You get am? E dey bring am from your village. Bring am everything, wallahi. Bring am, bring am, I go buy am. No wahala. The Coca-Cola na 20,000. Yes. No problem. Bring am, bring am. No talk about anybody, ko? Yo, thank you, thank you, thank you, ma. Alhaji. Vulcanizers. Abeg, I wan beg for thing. You go give me card, your card, the number, the one you go put the number for the ototo. I dey craze? You wey I be vulcanizer, you go come take me for Alhaji Musa Megida. Wey I get am for plenty money, I get am for boys, I get am for everywhere. Sorry, sorry, make I give you my card. What do you want to do for me? The thing wey dey talk for this one just now. I get am for my village. Na craze, na I dey craze. For you wey I be vulcanizer, Agnaris. You get am for that one work like. My papa get am for village far. That one dey make kpokpo egogo, the one wey put am for wall. Wey dey do one, two, we go dey do this one, go dey do this one. I go bring am. E dey. Erha mwẹ nọkhua, my grandpapa, e get am. I get am. I dey. Ọ wa rhirhi ghe wẹ na wa guan na. That's why they do me kpoi, kpoi, kpoi. E dey. Kí ma mi ọ̀nà ìgbà. That one like 30 millions. For where I wan bring am? I go for village. E dey go. Wa rhirhi ghe wẹ ma. For village ko? My papa, e get. Chief, no chief, chief no. Uguakpata chief. Ohan dagba fi na wa rhirhi ghe ọmọ. Ọ wa rọ ipalọ. Kai. I ghi gbe ẹkhu o, I ghi ye uhunmwu biẹ la owa. Mẹ gha miẹn mu rre. E get am for Coca-Cola bottles. Ọghe, gun ka wọ ghe 30 ni rẹ. Ọ Coca-Cola. Ẹwẹ a ya vbe owẹ ni rre. Na 30 millions. 3 days, if you go, 3 days I bring. E go bring am for 3 days, I bring am. Na 3 days. Igwe, 3 days. Hey. Look this one, na my ID cards. My lamba, my complimentary cards. My lamba, I dey for inside. I too. E go call me. If you call me, you don't bring am. 3 days, ọ kpẹgbe, three. For 3 days, you go bring am. I go bring egogo nọkhua. I go bring am. Vulcanizer. Iyaro ayo. Iyaro ayo. 30 millions. Call me for my lap. Ẹ fi ẹmwẹ werriẹ o. Haba, if I no bring am for my house, I bring am for bank, I give am. Na mu werriegbe lahọ. Call my number. Ye mu kan sọ nu ọmwa ukhin. Haba. Eh o. Wa ku baru o, yare. Vulcanizer, what happened? I go greet you. Ẹ ya sa wẹ. Well, if you bring that one, 30 million, 30 million. Everywhere e dey suffer, e don settle. Yare. Call me. Alhaji. Vulcanizer. Tire today no dey good. I no go go. I go, if for clock, I go bring. Forget tire. Yare. Yare. Iye mwẹ o. Ah. Ọna ẹbọ igbe mwẹ yi gha mu. Ah. Ya mu erha mwẹ mu gbe rinmwian. Ya mu ọvbokhan wẹ iwinna esu nọ. 30 million. Ah, iwinna na wa wa. Ọmọ evba tie la wa. Oh, 30 million. 30 million. Osasu. Sasu. Osasu, wẹ na yi. Ma. Aro ye vbe ọ khin na? Vbene a mu obọ kun emwi na, udu na ne ọ ma rẹn igho Osasu a tie mwẹ ọkọkpa, wa khin wa tie mwẹ ba na. Ọ ma ẹre gui. Lahọ do ya dẹn gu mwẹ vbe ẹki. Ẹhẹn, ye. Ọmwẹmwẹ ne I ho ni tama ruẹ. Wẹ na yi. Ma miẹn ọgọ ruẹ ni ne ọ rre owa ni. Dọkọ hin. Ọ ghi ko nẹ vbe nẹdẹ ni. Ọ sẹ mwẹ wẹ igho rẹrẹ wa nọ vbe Ẹdo. Ọ sẹ mwẹ fe. Ọ wẹ igho rẹrẹ wa nọ vbe Ẹdo. Wẹ na vbe họn nọ na na Osasu. Ọ ghi sisẹ ni, ọ wa wa viọ ẹsẹ Ẹdo, ọ wẹ 100,000. A khian ya khian. Ọnii rhie ma wẹ te ima khian, imẹ khian do fi na. Ẹre na wa khama wẹ na wẹ, ovbi na wẹ fi o, wẹ wa koko ọgọ ni mẹ, I wa viọ aro do ya khian, I rhie ẹre. Wa fẹ nẹ nian. Ọ yi mẹ khama uwẹ nian wẹ, ovbi na wẹ fi o, wẹ wa viọ ọgọ ni mẹ, mẹ viọ aro do, I ya khian rhie igho rre. Wa fẹ nẹ nian. Wẹ a rhie do ya khian ọgọ rhie rre. Ọdẹn ugbe, vbe a kha, I wẹ ọdẹn ugbe. Ẹo, iye, uwu sẹ na ni ma ye na nia, uwẹ wa ka vbe ọghọghọ yọ. Iye, te uwẹ wa wẹ mu sẹ na, usẹ na mi ma de wẹ mu, iye, uwẹ nu la wa fi ọgọ ni mẹ gu mẹ bi arria do. Ẹ wẹ ni ka ma wẹ. Ọmọ na. Miẹn ya de ni fala. Ah, iye, wẹ rre dia? Kọye mwẹ. Kọye, kọye. Rre dia, ma vbe erhan na ni biẹ ka na yo gu mwẹ ba. Iyo, I te a miẹn. Ehin, ghẹ gu mwẹ guan. Ma miẹn ọgọ ni, oge koko. Ọgọ ni ọ khian emwi ọvbehe nẹ, ọ khian ne agbọn irẹn ghi gualọ khian. Iye la wo wo, ọgọ na, ya viọ ẹre lẹ ẹre. Eke ne a wẹ ọvbehe khian na miẹn ọẹn. Rhunmwuda, ima na do miẹn wẹ ọmwa vbe do rre do viọ. Iran zẹgẹ sẹ ọgọ sẹ mwẹ. Banbanna, banbanna. Ya rre evba zẹkpẹ ban. Iran zẹkpẹ yi. Ọmọ ni ka wa la wa ya zabọ wọ nene. Mọ kpa gha re, mọ kpa gha re, mọ kpa gha re, ọna ghi ma yeye o. Mọ kpa gha re, mọ kpa gha re, mọ kpa gha re, ọna ghi ma. Kọ mwẹ, kọ. Ẹ, baba. A wa vbo? Ọ rre owa. Egbe na? Ovbi ẹvbo yi? Ya rre owa. Egbe na? Ẹ ma sẹ ne u ma na mu ẹre. Ẹ, rhọkpa. Wa si a ki yọ dọ. Ẹhẹn. Wa rhie ne u na mu ẹkpo. I rhie igue ya tu ye nọkhua. U rhie igue ya tu ye nọkhua, iye mwẹ. U rhie igue ya tu iye mwẹ. Ah. Ko yọ. Ya yi wẹ emwi rhọkpa. Ao, vbene uwa vbe a tuẹ. Ẹhẹn. Lahọ, wa si igue. Khama iye mwẹ, wẹ ne ghẹ gbe ẹzọ mwẹ o. Khama wẹ ọ te ke mwẹ ya fi uzọla eva ne ọ dee, wẹ ya rre do miẹn ọẹn. Ma họn? Ọ vbe utu mwẹ na nẹ. Ah, Osanobua ne ọ fian gbe uẹ. Isi ala. Kọ. Uwa vbe te mwẹ do vbe owa. Ee. Káàbọ̀. Oyo. Wa ko. Eh? Ghi moto la o. Oko ni wẹ u gha rriọ rre vbe owiẹ. Ọkhọkhọ ne u na miẹn uwẹ koko na za odaro, u lẹ nẹ. Odẹ vbo, rhunmwuda wẹ u ma dọ zakọn nẹ na sọn. Uvbi ne khui na gha ye ukpokpo gbe vbe uki ọkpa wẹ ne u gha rrie igue, a wẹ irẹn yo. Ẹ wa rhuan ghẹ ko, ọ wẹ irẹn khian tie iye mwẹ vbe igue. Sakpa ne ọ gha re ne ọ maa o. Hello? Hey, Nebuchadnezzar, what happened? He telling me say you go meet me for this place. Well, I don stay for here, never come. Kai, you don get am? Na the correct one na you get am? You get am that one, e dey do me koi, koi, koi. Hey, I dey for that place where I talk me now, wallahi. I dey come? Have everything I ready for me. Bring am, bring am, wallahi. Yauwa, na correct one ko? Bring me, bring me. Hey. Oga Musa. Haba, Nebuchadnezzar. Say you don bring am. I look for you, now I call. See am. See am. Na original. Open am. Hey. See am, see am. Wait, stop, remove am. Na him. Hey. This one you bring am correct one. Na him, see am. Nebuchadnezzar. Everything I good. Haba. Nebuchadnezzar. Look am for chair, make I sit down. Okay. Look am for chair, look am for chair. That one e no good. I good, I go manage am. I go manage am. Wallahi yo. With money. Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar. Hey! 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 See, Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar. Everything I cross. Thank you. I look my motor for. I dey. I dey for there. Oh, to driver dey, your driver. Take am, take am. May I go? Ah! Thank you. Maybe they give am for something, you no go drink am. I know, no go. I no go drink am. Wallahi, Nebuchadnezzar. I don see money, I don dey joyful. I dey joyful. If another business dey, tell me o. I no wahala. If I get am for woman fast, I bring am, I buy am. Eh. Wallahi. Thank you. Woman fast, I bring am, I buy am. Person wey I die get my head. No, no. Bring me, I buy am. I no dey dead, dead. Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar. Thank you. Hey. Nebuchadnezzar, king. Bring am. Hey, this one na 50 million. Go sell this one, build another house, I go build am for Sokoto. Go buy am another motor. Hey. Hey. Osanobua, vbe a wẹ mu obọ wẹ ne u mẹ ne u ma ru mẹ na. Akpawẹ ọguẹ na wa dia agbọn nian, ne u do ghe ọmọ ne u rhie mẹ. Ẹdẹgbe ẹdẹgbe ne ọ wa rre agbọn, ọ wa sisi iwinna, ọ wa rhie aga, ọ wa lovbiẹ. Ẹkpẹnẹdẹ. Ẹdẹgbe ẹdẹgbe ne ọ wa rre agbọn, ọ wa sisi iwinna, ọ wa rhie aga, ọ wa lovbiẹ. Hẹn? Ah, baba, mẹ ke na do wọn mwẹ. Eke na do wọn mwẹ. Mẹ ke. Wọ wẹ, eke na do wọn mwẹ. Wa ghe wọ, I kue kpokpo imẹ. Mọ kpokpo ẹ. Emwi ne ọ ma bu mwẹ dee, emwi ne ọ ma bu mwẹ dee, u do a wọn mwẹ. Wẹ ke mẹ gha ye ban. Wẹ emwi ne Osanobua te khian wa rhie mẹ. Mọ kpokpo ẹ. Ama, ẹ i winna ni ye, igho ne u winna, ẹ i rre do rhie na viọ ye ọmwa obọ. Igho nọ ni hin, igho rrọọ, igho wa nọ, iwinna rrọọ mẹ na biẹ. Sọbọ wa te. U ma winna. Ọma, u ko viọ etaya ladian. I ma sẹ odọ, I miẹn ọmwa. Iye mwẹ. Eo, mẹ ke te ye. Emwa na mẹ a kpẹ yẹn erha rre. Wa kpẹ yẹn erha rre, a wa te family. Eya, eya, eya. Etaya ne ọ rre uwu store, wa wẹ yi? Mẹ ma la uwu store sin. Etaya wẹ later zi. Wa wẹ yi? Emwi ọmwa mẹ vbe do vbe ọmwa, u nẹ emwi ọmwa vbe ọ rre nian. Emwi ọmwa, mẹ dọ ọmwa mu etaya, mẹ gha rre, ọmwa rhọkpa ma rre. Rhọkpa ma rre. Emwi ọmwa, wa ghe emwi ọmwa mu nẹ. Eo, erriọ agbọn ye o, erriọ emwi ne agbọn ye, ọse mwẹ o, mẹ ziengbe nẹ. Iziegbe o, Iziegbe vbe amẹ ne ọ rrie ukhuerre o, amẹ ne ọ rrie ukhuerre nọ, ẹ ghi mwẹ ẹghẹ ne ọ ya ka o. Iyenọkhua. Iyenọkhua. Ighọmọ. Kọ. Egbe ra wọn. Ẹje. Ọmọ wo? Mu ẹki ye ọdafẹn mwẹ. Kọ. Kọ. I ya yi ghẹ emwi rhọkpa. I do tuọ. U do tuọ mwẹ? Ẹje. I la owa. La owa vbe mwẹ. Kọ. Bros, dọmọ. Ghẹ. Ashai. U gha werriegbe fi ogioro yọ. Orinmwẹ ne ọ rre na, I wẹ nọ. Ye mẹ ma fi ojoro yọ. Wẹ ọkpa ka, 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 ẹ fo. Iye, wẹ ọkpa, ọ fiẹ, wa fiẹ, wa ka, ẹ fo. Wẹ ọkpa, isẹ ladian, isẹ ma ladian. Ka wẹ fi ma na. Miẹn ma na kpe ne otu eze o. Iye, iye o. Miẹn ma na kpe ne ẹghẹ na mẹ mwẹ o. Iye, iye o. Kọye, Lameze ye. Osato. Kọye. Ugbẹn wa ke de ovbi ọkpa. I wa ke do de ye, I wa ke do de. I na wẹ I do miẹn iye mwẹ vbe ovbi na. Kọ mwẹ. Kọye. Ya ye ghẹ emwi rhọkpa. A, emwi rhọkpa ye, ẹdẹ emwi rhọkpa. But emwi ne uwa sunu vbe Ẹdo na sha. Hi, vbọ sunu? Ọ ghi gbinna, ọgọ na miẹn vbe nẹdẹ ni. Ọgọ na miẹn vbe nẹdẹ. Ayen wa gualọ vbe Ẹdo, wa khian ọkpa, efe wa sakua. Hi, ẹmwata. Ẹmwata nọ ye. Vbọ ye ẹghẹ nene ọgọ? Ọgọ ni rẹn, ọ gha khian ọkpa, efe wa sakua. Iye wẹ mwẹ ra? Ighẹ emwi mwẹ, a ye ya gbe zagha kua. I ghi mwẹ ọkpa vbe I ghi mwẹ eva. I te wu mwẹ. Ẹ o, mwẹ. But I ghi ma na wan sẹ emwi iran nẹ, iye wa khian ayọn vbe ẹghẹ ni. Ẹ, I gha khin. Te wa gha mwẹ, te wa gha mwẹ ọkpa, wa rhie ọkpa mẹ. I wa gue wa khian ọkpa, ne I wa rhie ẹkpo isẹn vbe isẹn guẹ. Hiu! I ma miẹn efe te wa sakua. Ọ ma rhulẹ ya miẹn iye mwẹ ke na kẹ gi ne owa. Ọ ye. Kọ, u vbe nẹ ju ẹdẹ ghọ mwẹ. Iye mwẹ, ẹdẹ iwinna ni ọ muẹn wẹ, ọ ma ka vbe du ẹki, ẹki avbe koko iya nian, ọ ma ka vbe du ẹki avbe ayọn ya. Iwinna ugbo ni wa werriẹ ọda. Ọ wa werriẹ ọda. Ọ ma kọ ye. I gha dobọ ruẹn ne I rhie nuẹn, rhunmwuda imẹ wa dẹdo. A gbe mwẹ odẹdẹ owa. Wa mu ye uwu ikọba na ne uwa rre. Wẹ na miẹn emu ladian. Wẹ wẹ na muẹn, emwi ne ọ wa lẹla wẹ, nene emwi wa tan. Mẹ emwi ne ọ khin, ẹ te gualọ vbe uwẹ. Ẹhẹn, gualọ emu ladian. Ẹ, muẹn ladian, muẹn ladian. Iye gọ, gọ. Ẹ, muẹn rre. Te wọ ni. Te wọ ni. Ẹ, wẹ ya gu owa wẹ. Erriọ vbe miẹn emọ. Iye. Talọ gbẹtẹ. Vbe ilẹkun, ẹgẹgẹ gha dee. Gha dee, gha dee. Do viọ ẹre yọ. Gha dee do viọ. Unu gọ vbe unu gọ khin na. Ọgisi. Five bottle. Yeah. Ẹ o, na gele wa yọ ọgọ ne mi ya gbẹn coke yi. That's money. Unu gọ ni khin. It's almost 100K. Egbe ni tun. Iyiri. Ẹ o, avbe ọgọ ni ba ya miẹn ọnrẹn. Ọ i baba na ba, ẹ zẹ tie ne baba na ba. Ẹ, iye mẹ akpa rrie ẹki nẹ vbe akhuẹ, evba ni a na sẹtin do la ẹki ne ọ viọ yi ya viọ ladian. That's my guy. A mẹ ti mẹ vbe na. Ya tell me well. Ọ gba evba khuẹ. Gba ni. We don hammer. We don touch. Ya tell me well. Ẹkpẹrẹde. O wẹ wa vbiẹ. A wa bun obọ a, ọ vbe da rhie mwẹ na nian. Ọ vbe da rhie wẹ. Igho ne u winna si viọ mẹ. Igho, iwinna rrọọ, iwinna rrọọ, ya wa kakaka. Iwinna rrọọ wẹ ne wa rhie aga ne ọ wa lovbiẹ na vbiẹ. Vbe ogieva gie ogho. Ah, de emwi khian gha ru, baba, u khian bun obọ. Ah. Mẹ miẹn uche ban, uche wẹ irẹn rhie emwa na do pump tyre. Uche, uche na họn oghe. Wa da yi nian, kene ọmwa na wo okpia, ma wo okpia vba. U da yi ne ọ rhie igho nuẹn, wa ghe ẹrinmwi ọ na pump tyre. Ẹrinmwi, ẹ pump ẹnẹ. Wa ghe te uche wa lo machine na vbo, ne iwinna na i rre na, ya da yi. Ne I ya da uche yi. Ẹhẹn. Ẹrinmwi ọ na pump tyre. Ẹrinmwi ọ na pump, ẹrinmwi. Mẹ kpa. Wa rrie. Wẹ vbe tota, uche a dẹgbe vbe rre. Wa rrie. U wa kpa si store vberriọ. Mẹ a vbe rre, mẹ vbe nene igho wẹ winna. Wa ghe uche a dẹgbe vbe rre, tota. Ẹkpẹrẹde. Uche a vbe rre. Ẹ, ẹ gba vberriọ. Werriegbe bu mẹ a dee. Emẹ ne egbe ma sasa ẹse. Ehe. Ọmọ ni, u ma he tu miẹn ma mwẹ, vbene u ya biẹ ọre. Iye gha khama wẹ, ọkpa nọ ọnii ọ ya mwẹ rre na. Vbọ ya wẹ rre? Egbe ma sasa na, uhunmwu ne iran mu mẹ. Ọ ghe nẹdẹ na miẹn, ọ ghe koki na miẹn nẹdẹ. Iran wẹ ne I mu nene uhunmwu, iran wu mẹ na bu ẹre nọ. Ọgọ nẹdẹ, ọ ghe koki nẹdẹ, ọ ghe koki nẹdẹ. Ah, iye wẹ rre dia? Kọye mwẹ. Kọye, kọye. Rre dia, ma vbe erhan na ni biẹ ka na yo gu mwẹ ba. Iye, I te a miẹn. Ehin, gia gu mwẹ guan. Ma miẹn ọgọ ni, ọ ghe koko. Ọgọ ni ọ khian emwi ọvbehe nẹ, ọ khian ne agbọn iran ghi gualọ khian. Iye la wo wo, ọgọ na, ya viọ ẹre lẹre. Eke ne a wẹ ọ vbe khian na miẹn ọẹn. Rhunmwuda, I ma na do miẹn wẹ ọmwa vbe do rre do viọ. Iran zẹgẹ sẹ ọgọ si mwẹ. Banbanna, banbanna. Ya rre evba ozẹkpẹ ban. Iran zẹkpẹ yi. Ọmọ ni ka wa la wa ya zabọ wọ ni. Ye nọkhua. Ọmọ, ọgọ, ọgọ. Ọgọ ne u rhie a miẹn mu ukhunmwu ni yi. ọ gha winna. Ọ ghe nẹdẹ iran wẹ I rhie rre na, ah. Ẹ o, mẹ mọ ni. Ọnii emwi ne u khian khama mwẹ. Iye wa khian gu mẹ hẹ danada mwẹ. Ah, ra wa gualọ rhie mẹ. Erriọ khare, wẹ okhian ne u khian rre, ọmọ otọ, rhunmwuda a gheghe miẹn avbe ọdiọn wẹ vbe ọghọ ọmwa. Umwẹ, ọnii emwi ne u khian khama umwẹ, umwẹ. Iran gie ọ bu mwẹ a dee. I nọ wẹn. Ọ ma nian, wa miẹn, u dẹgbe miẹn emwa, u miẹn mwẹ, I rre vbe tuọ, wa miẹn ọ. A ghi la emwa na, ọmọ dan, atakparakpa ne ogie oyi. U te oghi ma emwi na ye ọgọ ru, wẹ ọkpa gualọ igho. Wa gie yi. Osazẹ, wa gie yi. No, no. Osazẹ. Dede mu ẹmwẹ o. U mu ẹmwẹ o. Ọ ghi ọkpa gba rri igho. Adọtọ, adọtọ vbe ọ ghi kpa Osazẹ. Ew. Deghẹ uwẹ, deghẹ uwẹ ne ọ tama mwẹ wẹ ne I viọ ẹre ye otọ rre, vbene ọ rre ne ọ kue ya ye ẹkpo, ọ lele odẹ. Ọ ghi ọkpa gualọ igho. Ekhue ẹdẹ mu. Adẹ ọghe ne u rhie igue ni, u ya miẹn, u miẹn ya. Ọna Osazẹ. Ọna Osazẹ ghẹ miẹn uwu mwẹ. Wẹ ma bẹghe mẹ. Wẹ ye. Wẹ ma bẹghe mẹ, wẹ na vbe khian vbe na mẹ wẹ, vbe ọmwa agbọn. Wẹ ma gha gha miẹn ne wa vbe odẹ ghe ta tuẹ. Ọnii wẹ tie mẹ, baba. I? De emwi ne uwẹ yayi ghi mẹ tie uwẹ ba? Mẹ i gberra rre uwẹ vbe odẹdẹ ba na tuẹ. Vbe ẹdẹ tie uwẹ ba? Ayọn mẹ wọ. Ọ gha wan ayọn, wẹ ọ ghi mọ rhie ukpu yọ vbọ? A mọ rhie ati yọ yọ unu ne ọ ya wọn. Sazẹ mẹ wẹ vbe ọ wan ayọn nọ. Kẹkẹ kpa. Ayọn gbere. Sazẹ wẹ ne u vbe wẹ na miẹn vbe oka, ma yin rre ovbiẹ. Iye Sazẹ o. I ka ta ghi sa gie oyu uwa re. Osazẹ ovbi ẹmwẹ uwu ivbian. Sazẹ. Sazẹ. Nodẹ, u gualọ mwẹ vbe ototọ ibẹdi. Ibẹdi vbe owa. Ọ na vbe a gualọ mwẹ khian. Ẹ na nian, I vbe rre emwa na. I wi vbe rre uwu zighi na. Iye mẹ te wẹ, wẹ rre obọ edian. Mẹ na wi khian, mẹ sẹ emwa ne ofẹn guọghọ emwi edian. Dunmwẹ ne u mu yọ mwẹ owa ne u zaza Sazẹ. I nọ wẹn, emwi san, ọ gbe uko. Vbe imẹ vbe ru na ye, vbe imẹ vbe ru na, okede ne imẹ ghi vbe ru na ba. Sazẹ, mu ẹkpo na rre. Iye ne ọ kpa rre ẹkpo na. Mu ẹre. Iye si ẹkpo ra, wẹ vbe gualọ khian wẹ ẹkpo na. Mu ẹkpo rre. Te u ye wẹ vbe ye ẹkpo na. Ku mẹ ghe. Iye. Ghe, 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 ọ ma rẹn ọre wẹ, Ọmwa rhọkpa na miẹn emwi ne ọ rre uwu ẹkpo na. Ọmọ ne ọ rhuọ o, ọ ghi khin uke. A gha vbe miẹn vbene imẹ khian ma ẹsẹ na. A na do miẹn wẹẹ oghian mwẹ na ghi rhuọ aro khin uke. Ọ wa ma. Sazẹ. Yi mi. Mu ẹkpo na mẹ. Yi wa vbe suẹn. Sazẹ, mu ẹkpo na. Ye si mobọ nian. Mu ẹkpo na. Oh, ye, ye, si mobọ, ye, ye, si mobọ nian, ye, si mobọ. Imẹ vbe wuna, imẹ vbe wuna, ye, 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 ye. Sazẹ. Sazẹ. Iyo. Sazẹ. Ayen si mwẹ kpaegbe na. Sazẹ do si mwẹ kpaegbe. Emwi ọ ya mwẹ tie wẹ a dee mwa. I ma ọnii eva họn emwi na na. Rhunmwuda wẹẹ, emwi ne imẹ ru mẹ deba, ọ ke kabọ kpa mwẹ odin. Vbene imẹ ya make igho this time. Ọ ke ko kẹkẹ kan wẹ ya make igho. That old school bottle ni nọ ka ladian vbe ẹghẹ ni. Iran wa wa miẹn ọkpa rhie ladian vbọ. He, wẹ fẹlẹ na, 20,000 naira, a ya khian ọkpa. Ọ ghe ko ke ọkpa kẹkan wẹ wa guan kan na. Wẹ wẹ mẹ ghi vbe ta ẹre na, wa wẹ ne I ta ẹre na, I khama rẹn ne emwa ya fe ẹre, wa khama mwẹ wẹ ọ ghe ko ke ọkpa kẹkan. Ẹn? Ma gha wa miẹn rhie rre, 20,000. Wẹ wa miẹn crate mu rre, wẹ ma bẹghe igho sakua. 20,000 naira. Ozeduan. Iye ma wẹ fẹlẹ. What's up now? Ọse mwẹ. Long time. Ọ bọ khian. Hello. Ah, what's up, man? Yan tie mẹ, a die ma. What's up ni? Emwi ne ọ sunu mwa na. Ọ kẹkẹ ne oko na rẹn. Ọ ghe ko ke ọkpa kẹkan, wẹ a miẹn rhie rre. Wẹ fe nẹ nian, ọkpa wẹ is 20,000 naira. Ẹmwata. Wa ha mẹ nene ọgọ na na na. Wẹ a tie mwẹ ọgọ ni, ọgọ ni, ẹwaẹn ẹdẹ rọ mẹ ka guẹ guan wẹ, iji mẹ rọkhua. Ọ wẹ ẹki ọgọ na yẹn do na. Ẹki ọgọ na yẹn do, ekoki ni guan kan na ma mu ẹvbo igu ima. Ọnii rhie ma fe nẹ na. Ọnii rhie ma fe nẹ. Ọnii rhie ma ghi ma fe nẹ. Vbe a khẹ ya miẹn ọnrẹn na. Ma di 900 naira ji, ọ mu ma jore. 900 naira. Ogie wa rhie mwẹ. Mẹ mwẹ 900 naira mẹ la rhie igue ya gbalọgọ. Iye mwẹ. Deghẹ ma ye owẹ ya yo, ma ye imoto ya yo. Ọkpa ya khin. Deghẹ ma ma na ye miẹn 900 naira. Ọnii rhie ma ghi ma ghe. Ọgọ rre evba nene te ima gha ya rhie ẹre. Dẹgẹ na ya hian. Na mọ ya khuẹ. Ọ mọ ya khuẹ. Ya khuẹ. E shake it on now. No, no be small thing. Azẹkpa miẹn egbe. Aye. Akwa miẹn egbe. Okay, akwa miẹn egbe. Ekhọe ya kpa, ekhọe ughughan. Wa gu goat ni, mẹ goat ni, agbọn ya wa rẹn gu tutu mwẹ. Ugo mwẹ gha la wẹ egbe. Sazẹ, wa ghi vbe mu ẹkpo rrie. Ẹkpo. Ye a lele avbe ọse mwẹ ma rrie igue ọghe iran. Wa lele avbe ọse wẹ gha rrie igue ọghe iran. Ẹ i re owa mwa na. A ghi ke miẹn wẹ u lele iran gha rrie igue ọghe iran, wa ka sẹ owa erha ni. Ne a ya biẹ mwẹ rhan mwẹ otọ. Obọ mwẹ vbe owẹ mwẹ ne ma la esagiẹn office dẹ. A mẹ wẹ te I khian ya mu obọ ye ebe. Sazẹ, wa ya vbe igue ọghe iran. Ọ ma deghẹ u ho nuẹn, iran lele iran gha rrie igue ọghe iran, cause ma ya gualọ ghe koki, iran mu ẹn vbe igue ọghe iran. Sazẹ, u khian na mwẹ ghe koki ne ya fẹ ne ọ rre owa fo. Ọ ma suẹ, wa lu ukpo isi rrie. Sazẹ. Ẹvbo! Ẹvbo wẹ bu mwẹ rre, Osazẹ a ya mwẹ ye unu o! Osazẹ a ya mwẹ ye unu o! Ye vbe na hu emwi na yi? Ọ ma, wa go fo nẹ, u ẹwẹ, wa go fo nẹ, nẹ ẹvbo nẹ, a ya họn, u ẹwẹ. Asọmọbọ. Sazẹ! Ugo mwẹ gha la wẹ egbe o. Ọna ghi ma yeye o. Mọkpaghare, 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 ọna ghi ma yeye o. Mọkpaghare, ọna ghi ma yeye o. Mọkpaghare, ọna ghi ma yeye o. Wẹ ne ọ miẹn emwi rre o, wẹ wu wẹ ghi fian ne ọmwa vbe o. Enu wẹ na mianmian.